Agáchate, Nico. Ahí, ponle. ¿Qué prende otro fósforo? Y ahí está. ¿Dónde están los fósforos? Dame un fósforo. Toma, Nico. Dame un fósforo. Dame un fósforo, digo. ¿Quién me da cuidando? Date cuidando, vos eres súper bueno. Tenemos que volver por otro lado. Alumbren, digo. Alumbren por acá también porque aquí están los fósforos caídos. Ahí está, a ver. Coge. No, ponga aquí. No les prendas, Nicole. Pasa. No les prendas solo uno. Deja esto de aquí. Oigan el teléfono. Nico, ya saca papel. Ya está. Y este también. Que ya. Mueve. No. No hagan viento. Ya, vos coge nomás. Vos eres chiquito. Ay, me caen las gotas. Ya, bótale. No, deja ahí, Nicole, No te quemes. no. ¿Por qué no ponemos debajo allá? Vosito. Así, listo. No me Unito solo hay, Nico. Ay, Pablo, ahora. No. No se arruinó el día. Pero... Ay, me voy a mojar. ¿Por qué no te vienes un poquito más acá? Un poquito me saca porque me voy a quemar, pues. ¿Qué quieres que me queme? No, aquí quitarás, Nicole. No de estas. Ay, así. Pongan. Ay, qué susto eres. Foxy, ¿qué? Y ahora. No hay más fósforos. Sí, ahí. Ay, Digo. eres Foxy, oye. Caminas silenciosamente. ¿Qué están haciendo? Una fogata. Ah, déjame ver. Ahí. Ahí va. Pon ahí también. ¿Por qué no? No, espérense. No. Oh. Dejan. Ahí está. Y ahí dejen. Ya le. Échale. Esta ya quiere Ya, pues, espera, ya te doy. ¡Échale, Nico! Espera, ya te doy, Pablito. Póngale, ya corran. Bótale ahí nomás, bótale. Mati, vos quédate ahí. Ya. No, ya está. Nico, bótale. Bótale. Híjole. ¿Por qué no ponieron debajo? Ya. Gracias. Ya, y nomás, ya. Llora, no me digan. Ya se acabó, ustedes devuelven para que han gastado. Yo dije que solo uno, no gasten todo. Que queme. ¿Por qué no ponían debajo ahí para que no se gaste? Sí, que no sé. Se pregunta, ¿ves? ¿Cómo haces eso? Ahí deja. Uno ya se ha caído para abajo. Ay, me Ahí dejen nomás. Ya no gastemos, pues ya cuando... Ahí vídate teniendo alumbra. Yo ya estoy con las manos endulzadas. Ahí está. Oiga, punto que se haya pasado ahí un bicho, no sean... Vale, vos todos. Oye, se quemó. ¿Por qué no me vas a jugar? No sé, ¿a qué? ¿Por qué está quemada en la casa? Porque así, es que ya no vale ese libro. Ya Y ahí está. no, ya está ahí. Ya después cuando esté, ahí sí te paga, ahí sí te doy. Ya. Ya, espera. Me avisa. Ya vos sigue Corta, corriendo. Nico. Aún no, vos no te quemas. No, ya aún no. Así que jugamos. Ya después de jugamos. Ya. Sí, después. Ya nomás, es que ponte que se... No es Ponte que- que flote una expresión. porque estás con San Andrés, en serio. Me quemé. Ya. No sé. ¿Qué pasó? En serio ustedes de... Oye, ya pues, Nicole. No estamos aquí para fumar. ¿Qué haces? Ya sé. Y ahí dejemos. Ay, Dios mío. Si sacaste el papel, yo Pongan ya.